Afọ mo bibia kwa aba. Samra make say ya trase na nsama esisi Ghana ha no anu odin areho abofo na utie bia na adane obrabo ani esu enche kra na yenya ye interviews aye no ha program yi so ye to ye safre prophet opata for our Zenith of Heavens ministry ye to ye safre on 24th of November last year. And I need din komo say o call online a wo de share prophet opata for video I see footballer to die. Aha, sa na me just sure say program na ye de edin e de to so no. Na okansem bi say this year edru 14th January corner na abofo no be share to trobento na ensem e be si wiase no enye fedi agro na wakaye no me ana me interview no man shada anso mu twan bia ampushi ni bebre na 14th January ya yewuramu January ya 14th somewhere si wo wiase no busuya ye ba ehun nsam wo ha bebre na jemra na ne yentena die eba wiase no yanti bi mpani sam da oni ehun bi so da se odifo timi kansam sei na enrafe enru bosome miyansa kura na ensamu piepie sei ena ensama ye waka no edoso na jemra ye tiewei ye dane ye ho aba ye ba ensama ka ye nyina ye de braw na wo abehu die ensi wo wiase na areho me sekura afem tiewei me ba sisi a ewiase na hokwa ye gbai wotamfo bisa yen humu yade kwankro bi da wo so wafo a wone won si so nyina ye yejaw adwuma wafo nyina ye nya sika no nko ye bia na ye basa sika wodi wura wadwadie mu nye kuma enso ni nyina hye wope humu bambo wope se wugina wo sika na wadwadie ana wo se humu ha oben emu wani ngu sa ha mu bia so na efridie fre ane na ye bisa se ne fakwa bia so ne he ye chechire ade so aso awodi fonti ye fa ni nyina kwada wodi for patafo a wada Zenith of the Heavens gathering ano odifo yi awurade de ne saka no pa enti se ba huhumu nsam dia o ye yrampim asiedu ono na pata huhumu ntokwa bia enti ne ye friend wo patafo osofo na odifo a wo pe huhumu ngosra ade aye awurade adwuma yo odifo patafo akira kwai na obeye hia ye nam 0540770896 ana 0206566150 odifo patafo ba ku nchira na sibra na kuei wawura pasachia wo bodomja kan chire brechire hunade sa wansan antrebu na fakabonsu jampantudu mirikisi pantampram katachie basa yiri fiado ye wo mu awurade difo wo yo patafo ampa o adwuma. Right ya mo bibia kwa aba aha so wanya mre ewo pepa etwen na ye hwe video a oka on the 24th of November 2019 yenkotie bi na tie the prophet okae ana wonim se emra so se bofo a otoso nson no obehye ne totorobento bofo otoso nson no obehye ne totorobento ti am ya adun a na se wiase ne ba na wie ya na obeti aselita emra du se bofo otoso nson obehye ne totorobento na osane totorobento na asane totorobento na obesane totorobento no that is January next year January 14th and obofo no be bought obabon totorobento na asase so no na so onya bone totorobento na because we obabon totorobento ntino na this year 2019 no aye preparation efise wozi we mfiri nyame enti why na oya den ofiri nyame go we say accident ejatom we aye say unim say ka Christmas ko mba yebi ba me sha ade anu na innocent souls 13 ewom Christmas ya komu me ka bi egu pharmacy bi ba me sha innocent souls 13 ewom e o say me twam innocent souls Christmas ya innocent souls me sha and they were chum ni ya but me yi ba ku na Christians ni wo na ba ku na Christians ni mu ni de majai nti bibia nsi ade ba bibia ba nsi na say was were chum da bi de wo mo nyame de na wo mu no
ɛne ɛyɛ no tia dan Christmas bibi ɛwon popo yɛ ba ɛyɛ na ɛnyɛ ma ehusase yɛ evil na bi sa wo abɛka di wa yi nyame ma na afiri nyame ma ne deɛ they are safe and protected because as far as I'm concerned so we nyame banko ade duru abo e ba befa wo oti asase yi me tiso nko a me nkoye ye de hu se nyame ma no de hu ni ye se me duru ho a ma betre nso ano na bekyere we nyame ba me hu ye sevu e be ye ti na me nna no ye adwuma 24/7 full prepared angels na president ni nyina mu e ye twemu enya ye I think also me twani nyina na nyame ma wo mu ifa wase waje ba ko anu waje wo mu ka ho nyina waje ba ko anu waje bonsam so aka ho prophet opata mi bisa nyame ti ba ko anu waje bonsam so aka ho na se bonsam amal ka ho good mi gidi se wo hu de oka yo o se 40 tuturubanto ne to na tuturubanto na ye danya na eno na me han mani nka last 2 weeks enu achi ya enu kura nu 2 weeks o on the 12th of January ya 12 January na me anwumre me kura de na mada meti se gugugugugugugu wiase afa na nyina Ghana ha me na me kamanim ni o se kofi one anti September Saturday na anwumre on the 12th am pai waga wiase nyina Ghana de meti papa ma take side ayija side de nsuo kura toy boadi nyina nsuo to papa and I'm say hey tuturubanto na papa yi kan ani ni ana afa na ayehu me kura de na moa because bra no na afa mi nim say wiase say e na eba ana ewo ma emu joye eti ya fi say no ano no Tuesday 14th January ye nim say eja ye ka bi shame anajo 12 o'clock as at 12:30 na be de meeting news no na say kofi komini kofi kokumu de omo atwenye mo omo na wo ye ja chire ko no omo na anajo na no foka to Cape Coast na me mpese ma gi aka 14th January anajo as at 12 a.m. ye si Ghana ha no asefem areho na eya na mi sumpo areho papa kofi akwa aba eje so ose kofi oho ye bibi aboko na 14th January kofi areho ani hurehure mekuta o ma besi nne ebi nya abnabo kofi wu na yesoma ma ko Cape Coast adwuma yiu se ko wo kra de me ba adwuma na yeso ko dadaada de na si ye kofi awrahosem papa se oye ne kesese ato Ghana man da eto de bi awreho no na ya fa bi e de ya afutu aman o sanse prophet opata fo nsem a woka no wo se de bi o ka se ye di o nya nkomhye ase bi obeka bi ya na je say straight from awreho ya homte papa na ya na ye de ho to so a na ma aya oni awreho die na akọ ba bi kakra asat 12:20 ena de nya akọ free Cape Coast say how kese ye ne kese a asi ni te ma me frɛ okra ka cho se na asi na si dabi ena sa de o se tumrika na me konam ko ye de asi na nyamienim ni kura ni pe mobo ni pe mobo papa sa mi ko dru ya nopa mi ko to a police for any Ghana fire service for a mo ehwe ni o ma se bibia be ko so kama na mi busi amu na police for ne ka che me say 2 U-turn bus akesi bus very good do say enipa ya na efa na nye nipa ketoa ana ba ku free Accra e Takoradi ana ba ku free Takoradi e Accra na wotietie mu according to police report no the free Accra e Takoradi no ana oye na je say ka di nanim o sign home because o hu say nanim ye den e da ho o yefa no na chese nanim tentenso ana o kono not knowing said they no free Takoradi so aso ano ho ye den oba wa hu to yifa hu na kan animu mienu na pine Jesus amunu wa drivers me no muti tombas ba ku kwen wo ka age ai uko hunu nipa de se nipa driver ba ku kra de omu twitwa aka ano ansa na omu yi yetimi ayi no araho asefempa na de ewomu a eha adwene nie amunu wa o nipa 29 kanana mo ayi sin hona yes ya do omu ko hospital amunu wa na 29 kanana Jesus ya fa ba ku kra omu nim
Cape Coast Takrade Highway no bronu bi afa no Dompoasi Junction honestly Dompoasi Junction ebe Commander Junction we are to be a o she bia wonim bronu ya meka Dompoasi Junction kwa na se be see nipa 29 ya mfa nipa ba kokra afire enti fire service for ni police for buy o muyi nipa no a ene e de o mo call Cape Coast Teaching Hospital aho ene mu num so koka ho a doctor for gina o mo se said ya anye na se doctor na yes 34 hey no two sir 34 oh no mo bra se be de 9 anya adwuma bio de ne nsa anya adwuma bio de ne de critical condition a doctor for gina ne so anya asem keto a ni che se nipa ara ho papa nipa mobo nipa mobo na ho shes emoji a pram wo bas mu na minim usha bas ne tebia pa atit animu na titia ye basa a nipa e firim anya mu a wo sebi nipa ma araho Ghana wo ye ne kesia o chira any 1 week pepe Tuesday on the 14th of January ewiase no de say na si ko prophet opata force wo ba ma frɛ no enne ya frɛ no pa nyina me so omra because ko Cape Coast de asie nyina waba me so omra menti ase so ono ko aka sama just 3 months ma 2 months ma musu na banya adan e na pa wi prophet opata for dani me sra mo hwe so wabedura here pass papa be ba no obe ma yin kyeremu because enuma bi wo ho a yan kasa de ye pam papa ho ntetu de bia na anida ho ne ade na ebi kira ya na me chese me ntiase Saturday no kura say Saturday na ne Monday Tuesday ni pasa bomo tenda ne tie nyame anim ne na nyame say nyame eben ye say nyame ben ye say ha Kofi Home min catch no ya January ya 9th January a prophecy a opata for the true prophecy me sure said that he said edina the true prophecy okay me ne kasa say oh say ewiema edin na 14th any ebehu de ebesi yanko hwesa video 2021 said January ewiase aye din mu epena no adendo enye penny necessarily but on say ewiase aye din yeah sikani ho enye necessary money but ewiase aye din the anti prophet yeah bibi ho yeah no yeah on say 2019 me can say me say until February January say 14th no nuria onti beja ana bibisa de bia o ya fi say omo ya de bi wo inner world afeni etima wie 2020 ya ade bi osunsun afeni etima wie omo wie ya wie adwuma die afeni na de besi nyina de meme kan nafa prophet opatafo abusiafo wasuma o watibi wahu bi se azan ma betra na mini kofi ye ka wo se papa na ka se 14th ko no na ebehu de ebesi na 14th senti de ebehu de ebesi de na ebesi ni kofi net se ebi wa animu a eba na so se we nu na esi a ebi nsi bi o se 14th na animu no eni ma bebre ebesi ye ebesi wo 14th every 14th no yesi a o ya ma yesi a ni interview ya be ya den wo ha o because ya na emoji anti se ebejura gudi a omi ehu ni nipa ban yo na de ekoi de a se ehu ya bambo me kai se ubusa no question bi se we ye hu hwia enye ye na kana ni petu sase waba na mum bisa dani ma me so waba wa cho mu hwe man se waba na mo he after 40 we ni waba ye omla ma do mi bisa de sam na me kura de ma boto ewiase na hokwa ye gbai wotamfo bisa yen humu yade kwankro bi da wo so wafo a wo ne won sinsuo nyina ye yejaw adwuma a wafo nyina ye nya sika no nko wo ye bia na ye basa sika wo di wura wadwadie mu nya kuma enso ni nyina hye wo pe humu bambo wo pe se wo gina wo sika na wadwadie ana wo se humu ha oben emu wani ngu sa ha mu bia so na efridie fre ane na ye bisa se ne fakwa bia so ne he ye kyekire ade so aso wo di fonti ye
yɛmfa ne nyinaa nkɔda odiyifoɔ patafoɔ a wɔda zenith of the heavens gathering ano odiyifoɔ yi awurade de ne nsa ka no paa enti sɛ ba honhom mu nsɛm deɛ a ɔyɛ werɛmpem asiadu ɔno a na pata honhom mu ntɔkwa bia enti ne yɛfrɛ no wɔ patafoɔ ɔsɔfoɔ a na odiyifoɔ a wopɛ honhom mu nwosra ɛde ayɛ awurade adwuma hwehwɛ odiyifoɔ patafoɔ akyira kwan na wobɛyɛ hyia yɛ nam frɛ 0540 770896 anaa 0206566150 odiyifoɔ patafoɔ baako nkyerɛ nasi bra nakoe wɔwura pasakyi a wɔbɔ dɔm gya ka nkyerɛkyerɛ berɛkyerɛ hunade sa wo ansan antwerɛbo a na afa kabɔ nso gyampantudu mmirikisi pantampram katakye basa yiri fiadɔ yɛwɔ mu awurade diyifoɔ woyɛ ɔpatafoɔ ampa o adwuma. Okay, abusuafo mo bibia kwa aba sɛ ne edi kama mu nya ne ntie no de esisi wiase ne Ghana ha no ɛho akohia sɛ prophet opatafo yɛ to yɛ nsafrɛ no sɛ ne yɛ gusu di nkomo na prophet abedura studio a prophet ya mo akwa aba ɔhu de nti a oba mrantie ni dwane ɔhu karama mo mra nipa sɛ yɛ nya ɔhu sɛ yesi a oba uwa ebi wa no mu dwane prophet opatafo na de na aba wa ma uwa yɛ sɛ kaka bi dani kura wano na mo kura atwe ne machines gu ekwa ekyire prophet opatafo desi ade wa ma wie ma ehu o na what the asi no kofi abo wa mane mete se ja kofi na ja obo me mane na prophet opatafo free last year 24th November and now the 14th January ade na abese wie ma wa hwa mani pa wu samsa no prophet opatafo ya go isra me ti obi bi ohwem bia me de nyam na ma hwa ma obi awu na se wo hu kan na ma me ka se me chwo so onyankopon de adi ye nsem ba de ana nyame expect nipa ne say we ne de wanim edi so wa adwene ni nyansa tu hu anamo so ati ase edi se ye be kan na se wan tu hu anamo na BBC a ye de ya kan asem ya wie ko ana ye hu ye ka kire wa nye chinchina ada o se ye jiwo one ye nyankopon ma ne de ye beji wo one om ya so de ne ma ne ye jama mu ko ati ase sa no nyankopon ye ne bibia so ye aso de ne bafo ne bia ye ja na ko ba bi nemo so ye nyame made a edenya onyame be yiwa free because obi kodi aduro na owo arehyem sese bibi beto na aduro ni anane bana suma na spirit ne bekwa akogina sa na nyankopon so tie se ye ne ba bibi beto obe yiwa free prophet o kan say dia na so ma me reho nti omo matu sawu ni na opese chem so nyame ni mo na akukura ni ho nyame ni mu oh prophet opatafo this year me no be ye debate is let me tell you something. Let me tell you this. Get this concept once and for all. Meet you. Also, who say ye na ye nam wiase nyina. You see, say ya ensam awurade ka kire m ni nyina na me basa ase we so am se me ka. Ka wuntimi ntina o. Ka wuntimi ntina o. Aye ensam nyina na awurade ka kire me a me ba me ka kire nipa. Ebi wa metimi tina sidi ni ma hwe na de be sibia na asi. Why? Because all can sometimes people are from the other side will tend to think say maybe I will try so be intimidate people and I'll be inculcating fear into people, but that's not a fact. Always we always want to tell people the truth and what is ahead of any power say ever. But obe kind of create na ni paji wa no dia kosi boni. We ask me amuka we mane nya wanwa and omo woni mane nya oya. Oh, me ra ho aboto na na nsam sha kokko. David, wa sha kokko de. Aboto. Na sa wo ani age. Oh, na ntina mama ninji. Prophet opatafo. Dintina mama ninji. Dudu eja. Adam si dintina mama ninji. Ni pa bomo tu sagana abo genje no. Wa sha fita. Na mo genje aboje nya mabinum. Get this concept. Me kwa de beti na beti so opatafo awu amenso. Se usu na usu se obi a. The way na papa ni si here or the tia asase no so no. Or the call. And I'm winning Sanji if you say, my uncle, you would do so ma. Prophet opatafo. 14th January now. Okay, me boss, that was 2019. Yeah, but yes, and I'm sorry. The near Adama, where you video in actually. Me kind of 2019, so on the 14th of January. What do you say? Why? Because me catch from say. Seminya ya me true prophecy ni pepe apra na anso no de omone de bia me kasa asem oh Saturday on the 12th yeah the only the dia mass had in see and say sa 14th of January no I want na e bia samu adopon kese no
Yeah, day. Ye be asamado ponkesi na ma sa principalities maako 200 na ye gya wo mo agu asamado pokesi mu amotete se nyata no ye gya wo mo abegu asase ne so. Oh yes, and their purpose no me aim is to kill, and that is all. And as 14th na apra na nso ne de wo mo ne kasa wi o wiase na dan na papa ne de ne na asi asase ne so. As my guy said 2020 a good year anymore. So you're rough, you're rough, no. Touching 2021, we do rough. Over 2020, I because 2020, no. Both for now, me can last year. Both for no year, when it's morning. To be dear grow this year, obekum. Obekum, power, find obekum. So what I say, it's your pronoun, then in a casserie, a fenny a macquay. See a beer as some madu punkas, yanima, and principalities, no mere 200 or 2 years. No mukum already, no. No man in Kelkum dada. But near official. What I say, until 14th in the 20 me board 14 to 14 to 14 to me na me make us me 14th in a dimi. A do say a dimi sir. On the Sunday no. Before 14th. Yes, Sunday on the 10th. On the 10th. On the 10th. Okay. No, was it 13th? Saturday no. And I plan to 2 year BM no. The Sunday no. Me kwa sorry obi oba sorry bia abehwa. Me see I saw them one am properties to say Funada Catherine and Isis. Hey. Yeah. Yeah, on the 4th on the Sunday na dey beti Monday ama Tuesday asemnesi no. Na sa Tuesday no owo na na ebe koso wo wiase no. Onse me ka asemi chiro say ye mark one na ebe wu November. Na ye de ebinum petition akoto papa na ni render apology on their behalf of some of them. Nti won we be gya won ni nyina no. Ye be gya won on the 14th no. What I say? No mo won na ye gya won ni ebeku won so ni asili won so 14th no. Nti obi to this year ya mark no dey awu no be. Obom pa say den ya yenye no obewu. What I say? Ti mi duru aso dem ni ya mark me sorry ma 3. Wo sorry ma 3. I ku on 14th. Yeah. Sa 14th ni Lucifer ehia omoja. Oi. What I say? And no munyina so nyan kwala bi ana say mpanyimfu omo ma so dem mo mema mpanyimfu. What I say? It is ade bechi 14th no sa Sunday no omo hwe ya me kasai so owu me kan nipa 3 me kan munyina ho asem nipa 3 me kan eboso me ebo mpae ana me yi owu ni nyina firi omudin. Why? Because omo ye nyame ma utimi for omo sanka on. What I say? And now you nyame background na oshadum bi ase. Ndi se metena omo nipa ni wudi na which me say ta twa fa so. What I say? Then one na ti basis ni nti omo kwa sorry. Omo kwa sorry Christopher. Enti omo ni asofo. Omo wa sisa asofo. Good. Ndi say yetimi atwa fa so be ball made a na bibi there's a problem with wakonya no. But what I say? Sanete. Etimi me dia 14th na eduru ye no. Atoto me sorry ma. Now man so enya 14th na me ma sorry ba panyini baako. I think says square say Amraga Junction. Onu apaki cage na o say ka bi asra no. So fairly break or whatever. Odu ni ncha no ade betwa fans wa bondo yan say eyi afa no say ya. Prophet ya ba solifie nura ebe interview bi. Yeah. Yenko ti o makosem no. Ye ba mesa ama omre am wa chirem. Right abusuafo emu bibia kwa eba Kumasi online television. Samre ya make said ya beshia o Zenith asolifi na ye kwasi ada na encha kra abusuafo mo baka ya prophet patafo e be ka say 14th January na tutubantu no bebo ama ya bie gate ato asasi so o kan ye ntiase o kan asem we last year December mu ye video bi ama ne de sa ansem we etudwa January ya obey the true prophecy so was I can say 14 January okaya na ye ntiase na enu last week Monday na ye 14th January esi na nsamo esisi Ghana ha no mempese meji obi asemaka samna meka yopanyin ba ko a osom ofie ha
aha ifia de oyo hene oyimpo a woti akonwa so asantemam ha mempese meka ne nsema ma ne bebe na na yem akwa aba kuma so online for na ya chi wawie ka ewie de wa basuma bia nka akra kokko hume na yesensem bi si last week Monday 14th of January pa cho betumi afọ the tofa de pa ne si and the Korean said, "Okay, the best woman, my before car said, okay, come on, she and Yadina. Now, Yamehu, now no 14 for now. May call washing bay or car before call police station here. As someone make a see war around the junction. Until be flew on a me better sick one, not traffic national red, maybe deny. To be deep in the outer lane. You want me back room to the teacher, and I live from there for the big call, the big call airport, everything. Until the me answer can be at the full speed air back because you know, so deep. Mimi I last day no I could you see it, so fairly break you say, damn. After that, you be answer. Betty Machi in chance were ye free me chow. I just hit a cast 4 near Dimmy chance. I bought one lady up to film. Now I just say, oh, but no Dimmy Million. The beer young doesn't call by me so straight. You better to the car, mini pie, police for me and Santa Camera. I saw me came. Or more police station in my dance. No more police station. I'm going to go police station. I'm junction. Many police for me and Santa now. The moment left. And I'm doing mobile see a woman on my head. I trust upon you. Yeah, one said, well, I'm found the bomb can. You free me channel, but you take car, you mean channel, you mean, you know, no more dear moon. A man, a bomb farmer, girl back 1 or 2, pure water, a bomb to film, no to miss a pajana, girl, and tear in your answer or emergency. In Tinaji, I mean, to walk can be Canadian. Carnival Buckers, will you free me chain? For cars for the Guinea General, or Cocan Canaka 14 that is before 9 because it started my 8:30. That made me through all air office around 8:15, 8:20. I'm not dancing. I dance a phone now. What's the phone of a frail moment by the cover, and now I won't be casting your effort. I did your or Minka and come a car, be a ticket. Now you see, right? Nana, I see baby. I'm sure for yes, what charm you myself costing and I was Suma. I call your hinting tea, Sadi of a canoe. Or Penny, Nana, our son was Zenit, as Olivia. Na Kosama is 14th of January. A year day would be for board. A Danish house, a young Shannon, so 14th January, the best and on Nana and the attending can. And you know, Kwana, where she has some Quenchiano. Penny back on, so I was Olivia or somewhere. On also Sadana, some Quenchia. On all the other crowd, say him say, son, you say, Quenchio, opening no more power. But you didn't say. You for me, so soon with you here. Dear, a sign and care to Chilimu, dear, they see the sign and care to me. Not just a problem, you don't want to Tiasi. I've been Tiasi. Some came, Yana Miki, Namiko. You call me say, I could be across me. I could have been across a cannon. I believe so, 10 years more by Bema. Now I shall talk. The one at time, Carnabon, the born. Oh, man, as in Chifanos. The one a room I'm down with giant. See me a shelter beyond Mapa. Me shelter Abnam for Rassam, Tilam Pramisuna, the raw, the top of Same. To measure many to this one, there's a plan in Tinawa. Mammy be say, I don't want to carnival, brand almost found hospital to your rush call hours on the Trebiamo, and on the carnival. You ever can't be on the carnival. Mrs. So, me, I mean, I meet you can lose a carnival. As a day, I may yin if you have a beer. Wow, just say, wow. I was out for I am in America, and you're paying for a back.
was one and there was in it as Olivia. The air cost so Hanon, the sea, ya, or the 4 kaya, the appeal. The embassy and check Mobati and Cow Studio, Yadamas. Okay, Yamobi Aquaba. Where the say, or Chamia Winima, some Kayas and I was sumo. And paying for an accusam, say, we would dear, one who baby or motifier do. And yeah, and she shall will be a yenifide. So, prophet. What's all in pain for where you saw there or move to move through Moody Castle and Wagon? I said, and come back, I say, Mediamaquaji. I want to say, me, I could damn me. I Lucifer the crowd I bet to us, so Yamma, Yamakima, Yamma Mamuja. The air cost on. Oh, yes, sir. Omun, I am Maki Womu. Answer the Biamacas, mini panties. Also, what's in your money at the dorsal, but Obejum. It doesn't mean so a Christian own caught temptation and uncle trouble. Obeko back, who cause our problem anymore, and the betcha say, we in Yami back, and now you're just any back. Why anyway, Jano? Why anyway, Ja? A honor bemo papa way. Why the drone at the open jan is so witchy? When we Yami map, we share Paynia, or your henny or any packet woe. Or ya Cognaso, or Tia Cognaso, or any packet wa. Can't you fan home? Na ko ball gave you one chain to fan so yamon. And I can't the ball or moi or my packy castle. Yes, I'm a police for own in Iowa. Yes, I'm not Gajanshi police for your boy de Kumaso and us. You was quite a Yamakasi of boy. Tuesday now. My police one quite catch and say, hey, I did do it soon. Catch them and answer, I did do it so far. On one I do a police for the track, I do call more. A station. So what I say, also Yameva, Oshaba Queen so on so Casaya, also saw the car. Now, not the day who cry or can't ask somebody to me a ding. If the Tuesday and a mammy could not saw down from another 11:30, me did not saw down on sad to 5:30 and send me for a review. Dana accident in Ibesino, Sankana Yamima or one, can't even see how. He said, my catcher say. Nyankopon wasi from to asesa ne omamu obi ntimi nku obi sa just like that o prophet opata omu sa Tuesday no on the 14th no omu na wo area ho nyina obi ateminka mi gina ho ye dede tietie mu bompa ye sa Tuesday na ajo no yes ahwe nyame ba bi owom bia no eyi ni firi ade nyame ka che o che kono ko je no yi omu a owuo de dom so nyina owia obi oba ma so obi omo ma so ebi won ma me apia o da yem na yi omu firi sa ne yom animu what you say sa na de ntimi hwa me ba we ya ba kwi won na dance kan we ya o twa akwala obi pa ne cross no ene o de car ne born no yam akwala no ma akwala no ko se car na se na ko samu na ehu o awonu kura ya pena awku ni pa ase Paul akwala no ma akwala no ko share car na se akwala ketwa ana car ni twi fa akwala so ko park ye to o see ya no onim se ombekunu no owura na ta no mu dwane ye to o dwane ko gina ba bi no boys no so hu no ma sesam kontim ba ne ade o mo de kwa ko pe no abo no bo wan se akwala na pie free car na se ase hwenye no akwala se hwenye no ko so akwala mpeje ye fa no cost ne hu ba akukura nti se Ay, we are see who. When wonders pa. Prophet or patafo. Yes. The ever we are seeing. The ever we are prophet. Now we are why. You see, I mean, but you may have one and first. No. Mobius. Me, I'm in the den in the quarter mobile for you. You see, I'm bad. Be done. DNS. I'm Mobius. Oh, the person in party has sense. A man in your saying, I mean, the penny assassin. There are people who are more out there. I'm proclaiming so many. I mean, it's up to them, whatever. Obi ahwemu ni dey mu but mani remfi nipa bi ohwem bia ma remfi se nyame nipa ne hu nipa pa e da so ti asase so oni ni di nkomo anopa awie anwumre ti se mbana beka bibi chiro a it's better you take it serious o ma mfa ba me ma na ewom no dey e bi nam ka chiro enya ade be ejoku because e bi nsida so o de ka bo akwara watwi afa no so ehu watete ti bi mpani sam da na Felipa na sole se ono ka mo sorry and 20 flesh a journey flesh was sorry
Prophet Opatafo dabra u code ya wo de aban na ma sai ya me kire no mu ye na ide ade ekọ no ayehu abutu o ma yehu code o se ma sure say code no dem amanyame ama na eden obufo hodenfo no Revelation 10 ono no adwuma ene Nyankopon so apena na nson no eno so ye adwuma ni chinhia mframa ahum ena jejeje ena asase wo so ena oja ehyiade ai bobo ni biem no ma no tusu no akode no Psalm 77 verse 14 kofi mi ehwe na isi akura de ahom na ye adwuma ya boto we say ntimi pie o ye pie kura na ewu aboye Prophet Opatafo okay Imudunai okay woni onyankopon a wo yango tieni o woni onyankopon a wo yango wade wa ma wa hunu wutumi obema ya huni tumi 2020 aman emu amanamamu a lot of things never happen we are see o to aso wo de wonsa na age wo man o de ne nsa beje ne man ni man no hwan ni nipa wona ye ne man de obeje wom ebi ni eni Joseph ma Jacob ni Joseph ma ye nyina na Abraham ye Jacob asidi Isaac Isini to aso dunsia o se say asuasu ehunu asuasu hu awurade onyankopon eni ni ja ebe pie free nsuom ja ebe pie free nsuom nsu apo thunderstorm sandstorm ebe to wiase ma wiase hunu se nyame ahode da so to aso na den asuasu hunu na wo bo binim no bo brim abunu ensu wo so abunu so wo so yi amununkum to osuo bi amununkum ebe wiase in the history of mankind it means you to aso yeah to osuo bi I say you nsuo gidigidi ene o bibi na bon chance so ate se de ye de bo su kwatwea no no bibi no to aso ewiem ton jeje ewiase beton jeje na me catch us a lot of Muslims all news circulating around nkofo eno de ya hu adwuma da ni ya hu adwuma pa enche ya de baba nkofo a starting nya di yensem Yesu kan say ya hu adwuma okay to aso we jan enso pepa pepa nyinam eno ni sa nyinam na sa 12 no Saturday no de be say wiem e clear wiase because anything last year science but me can we na hwa na ye dey isi me catch them say bia TV o say me catch them say bia TV say free papa ni chen na ye dey gbara bu boma on say me catch them say me free papa ni chen na me be ya na ma memlanti ehu anu good to aso do watch o say opra na abubo tieni na pra na no tender no to aso ahum a edi chinhyiamu ahum edi chinhyiamu anyinam ehran wiase yes ahum edi chinhyiamu saa de we ehu o ahum a esa wo chinhyiamu se emframa ye friend chinhyiam mframa enu na mo se di pipe kokko ni mu no what you say saa mframa we na be bo wiase o I said that day no so e bibisi fomo some part of US mframa ni chinhyiam mframa boy ya omu di video ni kire me a na maami bi abash o hye dem a omu ntimi mpie na mo try so omu koyi no all these things were spirit entities and yankopon edi omu gu wiase to azo anyinam ehran wiase asase popoi asase be popo na wo so dunkron wo kwan fa fa kwan fa pum eje free pum a otimpom ensuo epi enam nsuam na wanhunu wanamo okay adionu de twato wona Mose ni Aaron saso be yes beja wo man say yes nyanku what did I say nti oja hye ade be ye adwuma ja for normal akikan de ehu ye de ye pesesi a me ne me dan ni me Facebook isi ye ne ye di wachi kofa ba fo ne ye ne yakotam aba wi esi awiase nyina awe huhu de ne ye ya enu na say suo ne ese to ye ye wo code afibia nyame de man enu na ye tie enu ne ye di wura finim tienie because this year the 7 spirits enu ni Revelation 10 what you say Revelation 10 your bofo hodemfo what you say onu na odisa aprana no ne sa ne manema ne be adwuma okay onu no nam tell say you will see that will be so either 200 or 2000 what you say and there was 77
ana 777 na che say wo de ho akoja apra na nso no say in case omutisi from omkai tie die nyankopon ka kire Mose o se katom so munkum odwan no mumfa mogya no enka dan na no so ati ase na so wo bofo no duru ho paganity a obohu se we nyame de eba na chance de ti asenso de di gina code afini mu no nti wo ya na me kire say obebom paye 4 days anu nche so de be kwa me kasa obeda so a ya asante kasa na twi kasa obeda su means obebom paye 4 days obebom paye 4 days a now they are sow seed that is one more sow seed 200 to 2000 no what you are saying very good omo de no ena ye wo omo be sow 777 and 77 no what you say Ghana cedis dollars UK na our country be wo bia the denomination na de be what you say ho na abeji wa bombo no nya Ghana na abeji wa bombo what you say and now we na so ufi say me na de be bremi a no what send me message a no sow seed who sow seed a me dem a prepare special oil a me de masa ankrofo ni de ye gina ye ma omo a ombe ye code omo ye code ni nyina omo ma the oil ato ho a special oil a me this ensuanu wo mo e di gina nipa anya wo final judgment na oil me dey about 2020 nya final judgment yonku hey papa yes I know you there no your friend Ruach Mamilela Deni we omre o Deni monyalo papa bra bi Ruach Mamilela na no bofu be di no I say a talking spirit I was so tedne so hunu nyame ani monyam what na your friend Ruach Mamilela enye final judgment yonku and enye Lord of Justice yonku we yem pempensuo dionu baako emutumi ene edi aye nti nyam kwala wayo and who you so na obi no kasa na no den sa talking spirit utie a lot of justice o say na abofo ni pie ebi de na abofo ni pie physical e de na o nsa ka o mo hu bi yeah nti we na a talking spirit that is din komo oh me kan se me na me kan manye your friend Ruach Mamilela ujibia ni hwam kura should tell you and no ayaya in the form of automatic bofo na we ye final judgment no and do a lot of justice no and na mo oil back your friend here asa here sa oil no me the ministers ni MPs me fa me mani pa bi ada wo wiase sa bofo ni me nsa na maka o mabum and am de agya ne so ano so na na apana na ayo nim na ye to me dio e dia so ya no obi di ni code no ma wa de man so no obi nye code opebi so opebi a o ka kire me e be kire nko be fa so enu ane me number na go screen enu ofa bia o ka onim kwa be fa so na I ready e kire kwa na me lunch Tuesday kire e kire na me lunch e wa sorry fie me lunch na sorry fie e kire na me ye Ruach Mamilela edi ne de no bo be de na ye be he hey prophet of patafo talking spirit un say this ye nyame say obe kasa ne ma ho nti twase ni party nyame ni this year o say di party nyame ne nti this year talking spirit Ruach Mamilela na ye adwuma di obi di bebe bi anye ntum I was a prophet of patafo na de nkonka ho ye be ye prophecy a wakeka nsama ma namba na ehu akohia sa wase ye de ba ne ya fura ne ba kra me mlantie ne fa agina de wo makogina hwa no ehu asa wadane ayi bi na Robert ye wie na me mlantie no mu fili computer on set 27th March on set 27th March me program I was sorry for you. I watch night. I watch a dressing code near white. All white. I don't know how be a Nipanisha Musubontin. Famra. Yalio. I want you know. As come me yen prophetic. But she said my son. With the BBA of the healing in our account. BBA me Jinamas we are massacring Yamima. Because you say 7th March. Yes, me say ye oil na me lunch na day about into this year and you find lot of justice beam and you final judgment beam.
ɛna nyɛ ehie no kora don't say me launching down I say the man pay ɛyɛ mpanyinfoɔ oil maybe me MP bi wɔ US or ya da bruta saa oil no ɛno na obi bodi ana abɛka kyerɛ wo sɛ wei yɛ ka ho asɛm wɔ akɔ no abe you or wopam ofiefoɔ nyɛ meeting sisi a ɔba bɛka kyerɛ wo anadwo na spirit ne bɛba bɛka kyerɛ wo me upcoming MPB or ya da sa oil ɛno mpanyinfoɔ woyɛ me dɛm mfa ma wo woyɛ the spirit ne bɛba sisi so wɔhwɛ sɛ meboa onka sɛ meboa woyɛ spirit ne bɛba sisi a wopam ama me modi mbɔne ma obi modi am obi ka wachi achibɔne anadwo de utitu ɔba bɛfrɛ ɔsɛm asɛ wei na ka ho asɛm beji ni pana pie obeyi unu obi di agro ba adwumpani wonti uni ebi wonu ma bi a onu obi enam but oye bibi wo achi ba onye unim odi ka obeka sisi a right abusa for 27th March watch night kese me to nsafre ni pa bia for ni behwe ni oma real power we as an bi ani prophet Opatafo ye wa wie wo kɔ na ye ha ya hade na odi jaye mesre e wa mrante na ejirejira na nyefe dia na wo ka tro Kristo asundwie na di jam wa enti ye de abubo ban na wa yi afri sikiti wo mle se montoto mu nioma yi dani wasum what yes so to nioma yi ando di ni birthday na so re fidi e ba on to obu a wani age saa no ba o si amanfo a me di birthday na ama no e be yi CEO enra ni birthday o si a wanti amanfo nka na dofo a wa brochire ni ama no ne Ghana ahye so mo mfre dani na mo nya na me kan ati ase 2017 dey ya me pa match ya watch that kesi a elipe bandoso on the free 27th March 27 ampaye bi ya be fa the life ya be fa sa oil no be for na dem yeah problem nyina so spirit no talking spirit no be adwuma ya da bia mfa what you say talking spirit no be adwuma the 27th March ya be fa life ye gu ho ye nyina kofi ba ba yam simi ta chire Saudi ameno na nam ye jiram the 27th then ni ba to no ama bia nti dem dia sundu am ni jaw no number na den so be so seed na number ne we ni mo no bo modern farm number ne den 0540 770896 and 0206566150 the mobile money registered at 0540 MTN number no enti we are no amama ni a detail within down sene be ya ye ni empowers if say ni pa e di won achi e be ja no e doso my refi who is your father no asem no prophet Opatafo e da wase abusuafo ya di kam omonya ne tie se kumase wona afiwe e na mbewu se omonya media house na this year kumase online ha the prophecy we just anto from konfo kujira ha otama chinko ade mo bete yanka yemfa dwuma de ni si ha yemba te yanka enche kra e do bibia ase mo nkoso anhwe kumase online television bye bye.